Bonjour à tous, nouveau Cypher de Rustage que je vais essayer d'analyser. Ici les classes de Donjons et Dragons. Je suis pas un expert en Donjons et Dragons mais je connais un petit peu. Donc on va voir ce que ça va donner. Rustage on est habitué à des très très bons Cyphers, notamment le World of Leader of History Cypher qui est je pense le meilleur Cypher qui existe sur YouTube. Donc je pense que ça va être du lourd. On va commencer tout de suite. Ça a l'air d'être le même style de montage que... Oula. Donc on a Rustage au sorcier. Ah, je me serais attendu à Stupendum plutôt au sorcier. Manbizla ensorceleur. Dripstick. Content de voir Dripstick, il fait toujours du lourd aussi. Warlock. Connor Quest, Rogue. Ouais, ça c'est cohérent. Shodo au combattant. Ok. Dizzy, je connais pas Dizzy, donc à voir. Non, barbare. Je me suis attendu plus à Shobidi en barbare. Ham en je sais pas, Bardunk, Nordrunk, je sais pas ce qui est écrit, c'est un petit peu dur à lire via police. Arial Ace en paladin, Geno5 en cléric, Shwabadi en druide. Ah, pourquoi pas. Le druide il peut se changer en animal, donc ça me paraît cohérent. Anoraft en ranger, Maguire en barbe, évidemment Maguire, il va nous faire des chansons sympas. Et Stupendium en artificier. Donc c'est Stupendium qui va finir le cypher, c'est intéressant. Ah, il y a du beau monde, il y en a quelques-uns que je connais pas, mais je pense que ça va être pas mal. See it in my spells and my magic. Holy got the crown of his madness. Big dice, yeah, we doing big damage. Spit ice, but they only spit can jams. Devastation, they set a flame, call it evocation. Every spell I'm making intelligent, monsters education. Better test my patience, I'm sending stones at the weather station. Manly restoration, they're begging me till I end the ration. Like magic missile, I'm never missing a target. I've been spitting fishes and always roll with advantage. Power words and spitting, then they be dearly departed. Pass, sell them so I light him in the darkness. Time so they be feeling chicks until their mind's gone. See them pointing fingers, my fingers turn the lights off. My god, transitating gold to take the price drop. Milestones I'm hitting, you're not on the level line. Ok, donc c'est exactement le même style de montage que Leader of History. Donc c'est pas mal. C'est un peu dur à lire à cause de la police et du montage. Mais ça bouge pas autant. Donc ça devrait être un bon équilibre. Toujours Rustage qui fait un opening. C'est marrant de le voir en tant que sorcier, sachant que d'habitude c'est plutôt le côté guerrier, personnage principal. Mais j'ai capté les quelques références euh, au style de combat du sorcier. Avec les sorts. Jeu de mots, spell, sort, spell et play. Duration, la durée d'un sort. Ouais. Sympa, petit jeu de mots, soleil, ténèbres, petit parallèle. Ça c'est cool de faire ce petit drop, de couper le son et après de recommencer pour avoir un drop en musique. Donc Manbizla en de... Attends, c'est quoi? Druide? Je crois que c'est druide. Roosting departments of books, moving mana through my charm. We're a farming of looks. Couldn't chart up every heart that I took. It's an art, really. The part villains lighting a spark to the darkness of what I blast through a ball. And if the packs ever attacking with disadvantage, push their balance, a bastion of law. Tasked with the strongest class to pick is, in my opinion, clear as glass. If you're to ask who's the best of them all, get it right. A left-handed child's compelled to fight. My manage the meta like raw matter or Mega Knight. They're dead on sight. If they gotta hope it's catching the fade with malevolence to the strongest sources of today. Ok, j'ai l'impression qu'il était un petit peu plus court, mais toujours le style de Manbizla, couper les mots un peu. Perusing departments of books, moving mana through my charm. We're a farming of looks. Couldn't chart up every heart that I took. It's an art, really. The part villains lighting a spark to the darkness of what I blast through a ball. And if the packs ever attacking with disadvantage, push their balance, a bastion of law. Tasked with the strongest class to pick is, in my opinion. Évidemment, toujours ça rappelle certains joueurs de Donjons et Dragons qui surreprésentent leur classe en disant que c'est toujours la meilleure.
Au contraire de ceux qui disent non, c'est moi qui mérite de gagner vu que la classe elle est pourrie, c'est moi, je joue bien. Opinion clear as glass if you're to ask who's the best of them all. Get it right, a left-handed child's compelled to fight. My magic's the meta like raw matter or Meganite. They're dead on sight if they gotta hope is catching the fade with malevolence to the strongest sources of today. Je sais pas si ils viennent d'où les visuels, ça ressemble un peu à du League of Legends, c'est peut-être les mêmes artistes. À voir dans les crédits qui est-ce qui a fait le montage et si c'est des dessins originaux. Mais ça rend vraiment bien en vidéo. Who said my magic wouldn't go hard? No rookie on par. Hit him while I stood from afar. It's Warlock, I'm locked in, you shouldn't have sparred. Like Pokemon, I get the peg, then we pulling his card. Single target, so I'm aiming right. Taking his life off a dice roll, playing precise. Oh, he dissing dream visions, he waking at night. I got a patron on me, but who is paying the price? And you know my fiends, my Pablo catch you. T-Bell, how this beans better, Baja blast you. Bada bing, boom, right at your castle. I'm elite, trying to stop me's a hassle. Pop a hill before I bomb in the battle. Okay, this flow was written. Sympa, bonne petites allitérations. D'ailleurs, en parlant d'allitération, il y a Connor Quest qui arrive. Je pense qu'on va en avoir. Assez court aussi. Mais il y a beaucoup de gens et le cypher fait que 6 minutes. C'est marrant que Rusted, j'ai eu beaucoup plus de lignes. Ou alors c'est peut-être une impression. Said my magic wouldn't go hard, no rookie on par. Hit him while I stood from afar. It's Warlock, I'm locked in, you shouldn't have sparred. Like Pokemon, I get the peg, then we pulling his card. Single target, so I'm aiming right. Taking his life off a dice roll, playing precise. Oh, he dissing dream visions, he waking at night. I got a patron on me, but who is paying the price? And you know my fiends, my Pablo catch you. T-Bell, how this beans better, Baja blast you. Bada bing, boom, right at your castle. I'm elite, trying to stop me's a hassle. Pop a hill before I bomb in the battle. Okay. This flow was written while serving time in the numbers prison. No one did a check, so didn't clock that he was known for picking locks like a ghost. He disappeared, but not before the toast was split. The evidence disposed and hidden, left the door with low suspicion. No magician, but my sleight of hand can earn me diamonds. Slow incision, curve the knife, and so efficient, perfect timing. Light in his feet, so obviously on the verse he's died. Murder on the mind or in the minds, whatever works at the time. Don't keep your person aside, but find a curacy light. Slipping into the shadows, I'm just a blur in your eyes. The little bumping slice sound you barely heard in the night. With sharp wits and an even sharper dirty side. Basic, like I'm sick to battle. Okay. This flow was written while serving time in the numbers prison. No one did a check, so didn't clock that he was known for picking locks like a ghost. He disappeared, but not before the toast was split. The evidence disposed and hidden, left the door with low suspicion. No magician, but my sleight of hand can earn me diamonds. Slow incision, curve the knife, and so efficient, perfect timing. Light in his Pas mal les références sur le jeu du voleur, donc au lieu de compter sur la magie, de compter sur des chances précises et de en gros faire un bon lancer et tuer un ennemi en un seul coup, plutôt que de faire des longs combats. feet, so obviously on the verse he's died. Murder on the mind or in the minds, whatever works at the time. Don't keep your person aside, but find a curacy light. Slipping into the shadows, I'm just a blur in your eyes. The little bumping slice sound you barely heard in the night. With sharp wits and an even sharper dirty Un double sens de sharp, hein. Aiguisé aiguisé dans le sens aiguisé la lame et aiguisé dans le sens la vue ou l'ouïe aiguisée. Basic, like I'm sick it to my face. You're in my range, I swing a blade. There's no place that'll make you safe. With a mason forward dagger or just catch it with the fade. When I throw you die, that's just a roll, you'll hold within your grave. More attacks, more ability scores. Check my strength, I set the jets, and my agility's pure. I'm out of hobos, just a mode I got affinity for. I'm on a mission, so I grit and then I hit him some more. I level it with 3 feet, so got a third leg. Use my second wind, I'm hard bold, more than a bird egg. Action search, I lift the heart until my turn ends. Took a multi-classes spellcaster, and I can make sure that you learn. Get out, Barbie. Parfait pour Shaodo, le guerrier. Donc ça pourrait passer aussi pour le barbare. Les experts de Donjons et Dragons diront c'est quoi les vraies différences entre les deux. Mais le ton agressif de Shaodo est vraiment, vraiment excellent. You're in my range, I swing a blade. There's no place that'll make you safe. With a mason forward dagger or just catch it with the fade. When I throw you die, that's just a roll, you'll hold within your grave. More attacks, more ability scores. Check my strength, I set the jets, and my agility's pure. I'm out of hobos, just a mode I got. Référence au fait de pouvoir se booster avec des stats en plus. Je suppose que le guerrier fait beaucoup ça dans Donjons et Dragons, donc de s'ajouter des stats. Affinity form on a mission, so I grit and then I hit him some more. I level it with Et coup critique aussi. Ça il me semble aussi qu'il le fait de pouvoir booster ses chances de critique au cours d'une partie. 3 feet, so got a Là il mentionne le niveau aussi, que le personnage augmente en niveau et gagne de plus en plus de capacité avec le temps. third leg. Use my second wind, I'm hard bold, more than a bird egg. Action search, I lift the heart until my turn ends. Took a multi-classes spellcaster, and I can make sure that you learn. Multiclasse, donc il peut à la fois combattre au corps à corps, mais il a aussi quelques sorts. Barbarian in your area, I bury you, think he can bear them, start wearing them.
Dog get kicked with an arsenal, got a myriad. Big club, we shall see if I get serious. Hard body, I'm bulletproof, army and Teflon. Big stepper, I level up and y'all getting stepped on. Sleeping on me in the ground, that's what you get slept on. If I step up, then it's game over, DEFCON. Original crash out with the X out. Everybody around get slashed out. If I lash out, bad bout for anyone thinking they want the class route. Watch how the week end, I'm letting class out. Excellent comme j'aime beaucoup les rimes, les allitérations là-dedans. Je vais revenir au début du verse. Beaucoup de jeux de mots. Just a mode, I got affinity for him. On a mission, so I quit and then I hit him some more. Level it with 3 feet, so got a third leg. Use my second wind, I'm hard boiled, more than a bird egg. Action search, I list the heart until my turn ends. Took a multi-classes spellcast and I can make sure that you learn to know. Donc Dizzy, je connais pas trop. Qu'est-ce qu'il fait, mais super verse. Barbarian, comme en rap, barbarien, barbare. Berry, bear, allitération en B, c'est sympa. Armure en téflon. Pourquoi pas? Le téflon, c'est ce qui compose les poils à frire. Pareil, allitération en ST cette fois-ci. Original crash out with the X out. Everybody around get slashed out. If I lash out, bad bout for anyone thinking they want the class route. Watch how the week end, I'm letting class out. Très bonne phrase de conclusion. Je pense que c'est mon verse préféré. Il y avait Connor Quest aussi, je pense, le deuxième. Mais celui-là était excellent. Là, on a Ham Sandwich. Hey, if you ain't talking about no monetary, then you can go and get the fuck about the monastery. That staff in your head just can't compare to what I'ma carry. Put 'em on my back like a dromedary. Playing solitaire, I'm a solitary. Probably ballin' harder than Halle Berry and got them hear me. Stunning strike, cut off his commentary. Evasive maneuver, how I'm moving, looking involuntary. Drunken master, swaying from side to side. The slurry blows, hitting him right between the silent eyes. Yeah, fresh at the temple with my foot up on his temple. It's a jungle out there, the monk's essential. Changement de beat soudain. C'était le même beat depuis le début du cypher et là ça a changé direct. Super, c'était assez surprenant, mais très bon verse aussi. Then you can go and get the fuck about the monastery. That staff in your head just can't compare to what I'ma carry. Put 'em on my back like a dromedary. Playing solitaire, I'm a solitary. Probably ballin' harder than Halle Berry and got them hear me. Stunning strike, cut off his commentary. Evasive maneuver, how I'm moving, looking involuntary. Drunken master, swaying from side to side. The slurry blows, hitting him right between the silent eyes. Yeah, fresh at the temple with my foot up on his temple. It's a jungle out there, the monk's essential. Il y a eu quelques références au jeu en général. J'ai pas capté énormément de références à la classe particulièrement, mais faudra me dire en commentaire. Paladin Aerial Ace, on va voir ce que ça donne. Paladin de ma classe préférée. D&D the paladin, we can play a game of horse, I can see you traveling. I don't give a damn about what you mastering, the jack of all trades, kicking classes, and my question your establishing, you better make the right move. Snake eyes, you think you run the world, boy, I can slide too. Snake eyes, you scratch, but I don't let the road die too. I can map out your brother with these nice shoes, dragging about us to the kaiju. Chivalry is dead, we ain't civil, this the martial law. Funny thinking face me look crazy, talking to a wall. Right for the party, you gon' feel it when I'm cutting off. Till the game ends, I'ma start it all, come on, let's work. Know your role. Bonne référence, très bonne voix, c'était explosif comme verse. The paladin, we can play a game of horse, I can see you traveling. I don't give a damn about Horse Traveling, donc jeu de cheval, de petits chevaux et jeu de mots avec voyager en cheval. what you mastering, the jack of all trades, kicking Jack of all trades, être bon partout. Donc c'est ce que le paladin il fait, il est un peu quoi. Il est bon au corps à corps, il est bon au sort, il est bon en stratégie. classes, and my question your establishing, you better make the right move. Snake eyes, you think you run the world, boy, I can slide too. Snake eyes, you scratch, but I don't let the road die too. Snake Eyes, c'est quand tu fais le pire score possible. Genre, tu lances 2 dés, c'est double 1. Can map out your brother with these nice shoes, dragging about us to the kaiju. Chivalry is dead, we ain't civil, this the martial law. Funny thinking face me look crazy, talking to a wall. Loi martiale. Et il a mentionné le kaiju aussi, qui est les grosses créatures que tu peux affronter dans Donjons et Dragons, inspirées des créatures que genre Godzilla. Right for the party, you gon' feel it when I'm cutting off. Till the game ends, I'ma start it all, come on, let's work. Know your role. What's getting ca- Ok, maintenant on a le cléric.
Today, who else you know can pray at mass that make the masses pray? Okay, look at the path I paved. Yeah, I could assist, but I'm making them pass away. Know the hands heal, but the hands kill. I see you still stand, well, can you stand still? I stood in place, they took the bait, cause the man's skill. For goodness sake, it's Crystal Lake, get your camp killed. Divine buff like Greek gods, cause free time. Like stop watch and peep mine. Holy order, holy warrior, AI. You get euphoria and destroy at the same time. Très, encore, on joue beaucoup sur l'instrument. Ça, j'aime beaucoup avec ces derniers vers, c'est que le beat a changé et les voix se coordonnent parfaitement avec le beat. À chaque bonne ligne, t'as un drop, un son, une basse, quelque chose. Cast, jeu de mots, cast ça veut dire lancer un sort, mais une caste comme une caste sociale. Mass that make the masses pray. Okay, look at the path I paved. Yeah, I could assist, but I'm making them pass away. Know the hands heal, but the hands kill. I see you still stand. Well, can... Jeu de mots heal, kill, qui rime, donc soigner et tuer. Donc c'est ce qu'il fait, c'est ce que le cléric il fait. Donc il fait à la fois support, mais lui-même n'est pas inutile tout seul. You would stand still. I stood in place, they took the bait, cause the man's skill. For goodness sake, it's Crystal Lake, get your camp killed. Crystal Lake, c'est Crystal Lake, c'est le nom du lieu dans les films Vendredi 13. Je sais pas si c'était ça l'intention de la référence ou s'il y a vraiment quelque chose. Peut-être. Stopwatch, donc arrêter le temps, et stopwatch, arrête de regarder. Donc sympa les petits rimes en même temps. Holy order, holy warrior, AI. You get euphoria and destroy at the same time. Euphorie et détruire en même temps. Parallèle à ce qu'on avait avant avec soigner et tuer. Donc la structure du vers c'est bien construite à ce sujet-là avec des parallèles un peu partout. Ça, j'ai beaucoup aimé ce vers-là. Druide à Shobody. Donc je m'attends à ce qu'il y ait une partie calme où ils sont en magicien et une partie énervée où ils sont en bête. New phone for the switch up. For bad arms, but they count for the fix up. Big dog think they did some. Show some respect, make them bow like they dim some. What? Just call him the druid. Or the Sierra Land, they're in it for my influence. What's charisma? The fuck with all the talking, just do it. But if you need a little wisdom, I come walking you through it. And when I see a four-wheeler wolf, star reformer, see the soul. Written in the constellations, you ain't got a bleeding heart. The most versatile class, and it ain't even close. For certain first, step in my circle, it decompose. Hunter on Mars. Non, on n'a pas eu de partie explosive, mais plutôt consistant. J'ai capté quelques lignes. New phone for the switch up. For bare arms, but they count for the fix up. Bear arms, prendre les armes, mais ils ne peuvent pas faire la comparaison. Donc petit jeu de mots là-dessus. Big dog think they did some. Show some respect, make them bow like they dim some. What? Just call him the druid. Or the Sierra Land, they're in it for my influence. What's charisma? Ouais, donc le druide il peut se métamorphoser en beaucoup d'animaux, donc il peut conquérir les airs, le sol, la mer, tout. The fuck with all the talking, just do it. But if you need a little wisdom, I come walking you through it. And when I see a four-wheeler wolf, star reformer, see the soul. Written in the constellations, you ain't got a bleeding heart. The most versatile class, and it ain't even close. Ouais, classe versatile, vu qu'il peut se métamorphoser, il peut faire tout, à peu près. For certain first, step in my circle, it decompose. Hunter on a mark, keep 'em inside. Ouais, sympa comme verse. Je m'attendais pas à ça de Shwabadi, un truc plus calme comparé à ses apparitions, par exemple dans Arcane où il fait un loup-garou, des choses comme ça. You ain't got a bleeding heart. The most versatile class, and it ain't even close. For certain first, step in my circle, it decompose. Hunter on a mark, keep 'em inside. A hunger for the art of death and life. Wonder from afar, beware, I'm like thunder when I'm armed to the quiver when my arrows strike. Summon life, but I'm bearing the title watcher. I keep my monsters to fight, the less I make it faster. Sun her eyes, a lightweight for the gloomy stalkers. Leave them slaughter, their bodies cold as the winter walker. Rare to listen, you're talking like you can make the distance. Players missing, they crossing off from this class decision. Tricks for minions, but opting out cause it's that's a gimmick. They change the system, but glossing over iconic sections. Sympa comme verse de Anorat. Il y a Maguire qui va arriver. Je m'attends à quelque chose d'assez musical. Un peu court, j'ai l'impression de Anorat. Step in my circle, it decompose. Hunter on a mark, keep 'em inside. A hunger for the art of death and life.
wonder from afar, beware, I'm like thunder when I'm armed to the quiver when my arrows strike. Summon life. Donc il lance le ranger qui se bat avec un arc, je suppose. Je connais pas du tout cette classe. Donc je me montre les flèches et les éclairs. Donc éclairs par rapport à la vitesse, etc. But I'm bearing the title watcher. I keep my monsters to fight, the listen make a posture. Sunner eyes are lightweight for the gloomy stalkers. Leave them slaughter, their bodies cold as the winter walker. Rare to listen, you're talking like you can make the distance. Players listen, they crossing off from this class decision. Donc la distance, évidemment, ça se bat à distance en arc. For minions, but often not cause the stats a gimmick. They change the system, but glossing over iconic stations. Ok, donc on va enchaîner sur Maguire avec le Bard, évidemment. Si c'est Maguire, ça va forcément être un truc qui chante. Je m'attends à ce que ça soit style. Often not cause the stats a gimmick. They change the system, but glossing over iconic stations. Strapped with a loop, but you better use caution. Sing them to a rest, get them pumped to keep walking. You running out of options, let me get talking. It's okay, guys, I got this. Lights, camera, action, passion. Light a room up like magic. Passing looks, but we make shit happen. Not by the book, yeah, the crowd looking shook. It's okay, I'll just hit them with a hood like, hey, things are always going my way. My buddy here will make your shit break. Kindly get up out of my face. There's a 13 lamb. That's span. Évidemment, c'était sympa de mettre l'instrumentalisation de la harpe pour le Bard. Ça correspond bien à la classe et à Maguire. Tricks for minions, but often not cause the stats a gimmick. They change the system, but glossing over iconic stations. Strapped with a loop, but you better use caution. Sing them to a rest, get them pumped to keep walking. You running out of options, let me get talking. It's okay, guys, I got this. Lights, camera, action. It's okay, guy, I got this. Il me semble, si je dis pas de bêtises, que le Bard c'est une classe de soutien et que de lui-même il est pas très fort. Donc ça pourrait être une référence au type de joueur qui dit qui a une classe toute poée et qui dit non mais les gars c'est bon, je peux rencontrer le dragon, tout va bien se passer. Passion, light a room up like magic. Passing looks, but we make shit happen. Not by the book, yeah, the crowd looking shook. It's okay, I'll just hit them with a hood like, hey, things are always going my way. My buddy here will make your shit break. Kindly get up out of my face. There's a 13 lamb. That's that spanner. Stupendium, donc l'artificier, qui utilise la technologie et tout. Cohérent pour Stupendium. Si c'est pas magicien, je pense que c'est la technologie. That spanner, grease the spools, it's PC Hammer. Check the toolkits, wizarding, tinkering, gears and springs. Hear the magic in the movements, fizzling. Comes power with the arcane artisan, with the multiply crafted master plan. I'm the seminal, alchemical, miracle. My motions, perpetual potions, and citadels. Inventor with incantation, just one spell and a ting can save. Here is the tools of the trade for the dude who's trading a few new screws for a few new pages. Oh. Très bon pour finir là, Stupendium. Je vais revenir en arrière voir les quelques lignes que j'ai captées. Wizarding, tinkering, gears and springs. Hear the magic in the movements, fizzling. Comes power. Petit jeu de mots, tinkling, fizzling, oui, whistling. Petite rime sympa. Avec ce genre de sonorité, on est habitué avec Stupendium. The arcane artisan, with the multiply crafted master plan. Masterplan, artisan, tout ça. Donc il joue sur le vocabulaire du scientifique qui fabrique ses inventions et en même temps du joueur qui a un game plan précis et qui sait bien l'exécuter. And I'm the seminal, alchemical, miracle. My motions, perpetual potions, and citadels. Inventor with incantation, just one spell and a ting can save. Here is the tools of the trade for the dude who's trading a few new screws for a few new pages. A few old screws, donc des vis qui restent, des petits boulons qui traînent et des nouveaux patients, donc des nouvelles victimes ou des nouveaux alliés. Jeu de mots là-dessus. Et on finit là-dessus. C'était la même structure à peu près que Leader of History Cypher. J'aime beaucoup ça. Je vais voir dans les crédits. iTunes. Il n'y a pas de. Ah si. Mix, Restage, ok. Vidéo, House Shift et Ecomotion. Thumbnail, Bruno. Additional Art, Kairo. Unkilled Human, WOTC. Ok, donc House Shift et Ecomotion qu'on fait le montage. Excellent montage.
On a l'habitude avec Rusted que la qualité soit toujours incroyable, mais là, c'est vraiment quelque chose. Je pense que qu'est-ce que ça pourrait être mon verse préféré? Il y a celui de Connor Quest était excellent. Shaodo, Shaodo était très très bon, collait parfaitement. Ah voilà celui-là. Euh, le cléric, voilà, Geno 5. Je pense que c'est mon verse préféré. De toute façon, je vais le regarder à l'avenir, donc je pense qu'avec le temps, je vais pouvoir apprendre plus, comprendre mieux les paroles, et puis peut-être que euh, peut-être que je vais changer d'avis sur les vers. Suppendium aussi était très bon, mais bon, quand tu termines, forcément, tu te dis qu'il faut faire un vers qui soit vraiment marquant. Et, euh, Show Body aussi était cool niveau référence. J'ai pas, euh, enfin niveau musique, c'était pas forcément mon préféré, mais niveau référence, c'était vraiment bon. Donc, dites-moi si il y a des références que j'ai pas eues qui pourraient être intéressantes et c'était quoi vous votre vers préféré. Merci d'avoir regardé.